Joo, sõbrad. Tau. Mina olen Kertte. Ma olen Ilana. Ja täna oleme tulnud, ma ei tea, hetkel oleme siis Põlva kihelkonnas või juba Põlva vallas või, ei teagi täpselt, aga ühesõnaga oleme tulnud maantemuuseumisse. Eesti maantemuuseumisse. Kumbki meist ole siin varem käinud. Ja mõnus laupäevane päev. Väljas on 15 kraadi sooja. Noh. Päike küll täielikult väljas ei ole, aga see oli mõnus ilm. Mõtlesin, et tuleme, vaatame veits ringi. Ja lähme ostame piletid ära. Ja vaatame, mis maantemuuseumil meile pakkuda on. Ja siis täna lähme veel kuhugile vaatama. Aga kõigepealt vaatame siis selle maantemuuseumi ära. Pileti müük paremale, mis koht on. Palun osta pilet üle tee. Noh, lähme siis. Millegi kõrad on see? Varbuse postijaam 1865. Pärast tuleme siia postijaama ka vaatama siis. Lähme ostame pilet üle. Laupäev, mis see kell meil on praegu mingi? Kaks või? Mõnus, lõuna tuul puhub, ei ole siis külma tuult praegu. Õrnalt, soe tuuleke. Päike pilve tagant paistab. Võitsa selline juba mõnus tunne. Sisse pääs. Tõmba. Vab see on. Kas alustatakse siit? Ja. Vaadake, et me oleme last ma vaatan. Ja me oleme siin, jah? Mm-hmm. Et kui te tehvelete osast tulete välja natuke nii edasi ja siis alla. Siis on veel üks masina hall. Käige siis kõik välja alad, vaadake seda suurtehnika ja üle tee siin. Suures majas, teisel korrusel laste muuseum. Näete. Tonnise Kawasakiga läheb juba vaarutama siin. Nii on kevade kuulutaja. Ossa on vana. Hakkame meie siis teiselt poolt, siis meie teistel ette. Õli või? On välja tilkunud sisse. No, siin ei ole kuski näed, et kagas võib sisse. Vana on see tees, ah? Vanad kraanad ja värgid. Ei tea, mis see on. Mis või lume lõhku jääb. Ei kujuta ettegi. No ongi, lume paiskur. Mõtle, vaata kui kuregi. Ulme. Sellise pakaga on isegi väike paiss olin kõrval istutada. Isegi süles kellegil vist olin, sai ringi rallit. Isa, mul on kõvasti sellistega paarutanud oma vähe. Hullud sahad ikka, jah?
Siia sellele kõige suur. Sahk on juba peaaegu sinu kõrgu. Ja lains kütab sinu vaja tee sahaga kulda. Tere tulemast minu sahka. Mis see siis on siis? Mis see on? Moa 3. Oi, ees on masina räme sahk, keskel on hullud harjased, mis puhuvad teed. Kuidas sa sellega näed? Mis mõttes? Sõita üldse. Ma peelid olemas, vaata seda. Nii väiksed, sa ei näe ju. Mis väiksed? Sina jälgid teed ja sahka ja kabariite. Ees tõstad saha üles, kui pole vaja, lased keskelt tollega pühid teid. See on õige taga veel midagi, ma ei tea, mis ta on. Lumekoristusmasin. Teehooldus. Vaatsin seda. On see minu pikk. Ei tea, mis see on siin. Võibolla mingi puhub õhkuselt veel, mingid imelikud asjad, ma ei tea. Või laseb vett hõigut, et... Läheme vaatama edasi. Siin vaatamist kõllaga. Kui suures just sellised masinad, ma nagu siia maali kujutan, et... Okei, noh, tänapäeva pildis ikka uuemas sellised lumesahad meil jääga. Aga mitte väga kaua aega tagasi just... Sellised masinaid ma mäletakski, noh. Mingisugune lintraktor, ees on kopp. Ekskavaator. Näitame suurust, kui ta suur on. Oota, kui soti BMW seal on. Toda oleme vaatama. Autorehvides keegi ei kujundanud. Mõtle, sõbrad, saate ise ka teha, kui teil on üleviksid rehve. Teete koju omale aheda mingi istumispingid. Tavale vineer. Vanad rehvid. Aja pingid sellised, igasugused rehvidest. Rehvidest tšikkel on tehtud. Oota. See ei tööta. No sul on seal vist nuppe ka või? Elav. Üks euroopas. Õnnetus ei hüüa tulles. See on siis näide noortele, kellele meeldib rallitada. Jah. Noored kutid, noored tüdrukud on taga istme peal, just asja load saanud kutid. Indavad oma võimeid üle ja refid on slikiks lastud ja vihmane ilm. Ongi persis. Siin on mitte midagi alles. Ei jää muidugi. Ega nalja ei ole. Mul klassi vend suri kära, oli lihtsalt kaas reisi. Päris kahju, hull värk ikka. Peab ikka ettevaatlik olema. Ega siin midagi. Liiguma edasi. See on ikka puhas metall. Kauplusauto. Mina isiklikult ei mäleta. No eks neid käib siia maani tegelikult sellised veokid kuskil linna. Aga otsusest Venemaa, kui mina väike poiss, mina ei isegi mäleta ka. Minust vanemad inimesed kindlasti mäletavad sellise. Noh, ei saagi sisse. Ei saa, jah. Noh. Võibolla mingi selline väike nostalgialaks teile. Vanematele inimeste. Ja siit on ka tabalukuga kinni pandud, aga. Aga... Loodan, et ei hakka vihma saama. Taks rahulikult ikka. Tallinnas panevad need ringi. Peavad postinimestel. Ei tea, mis see on. Austria Saurer. See on ka päris suur. Oi, värkina, kaarikna. Mõtlema. Õige vanasti obestad aga sellistega. Vedrud pidi... Oi, vedrusina. Vedrud pidi ikka päris hea sellel, et sa seal ringi lendaks.
ja siis olid sellised, millel on üldse põhimõtteliselt amorte jälle. NSV. NSV liidu on mingisugune vana buss. Astuge siis. Kujutad ette nüüd sellist. Ütleme ausalt, et siin võis olla ikka mõnusam kui tänapäeva bussis. Okei, noh. Võibolla ja minu suurused mehed kaks tükki, siin oleks ebamugav. Aga kooli lapsed, mõnus vaade, suur, selline lai värk, nagu äge, äge, nagu tripiks kuhugi. See mõnus tunne tuleb sisse, ma ei tea. Ei ole nagu... No ei tea, võibolla see on ainult mull. Niistel taha pinkina. Võibolla on mulle ainult selline tunne. Mõnusad sellised nahas, sellised pehmed istepingid. Poss. Siin taga küll ruumi ei ole. Jaa, viimane pink on jah, päris selline. Ongi laste, see on igast jutte ka, et ma ei hakka teile kõike nagu siin lugema värki, et... Siin on kirjas jah koolibuss. Jah, koolibuss oli see hoopis, et saan aru, et täiesti mõnus võis olla ikka lastel sellisega ringi panna. Aga mida ma tahtsin öelda, et ma ei hakka teile siin kõike ette lugema värki, et siis saate ise ka siia tulla ja siis teile on vähemalt põnev, vaata. Et näete natuke, mis ma teile siin näitan. Päris pehmed istnud ikka. Aga jah, juba tegelikult on ära tasunud see värk. Äge, äge. Mulle ikka meel. Päris vinge. Vahe, kui lai selline. Inimesed istasid võibolla mingi turismi. Ongi, reisi vea oota. Jumal äge. Päris pirakas. Vanad saanid siin. Ei tea, mis see on. Mingi tuulav. Ei tea. Motoroller. Ongi tuula T2. Vaps, see on. Asjad ikka hakkavad meelde jääma küll, kui sellistes kohtades käia. Eelme suvi käisime seal. Võrumaal kuskil mootorratta muuseumil. Seal oli ka kohe igasugused neid tuulasi ja asja. Jäi meelde kohe. Ongi tuulana. Kõva arik. Vaadaks seda väikest asja, mis oli see mingi moskvits jälle. Ei kujuta. Ja siis saa kõrva. Päris äge. Tegelikult, kui aus olla. Kuskil suures linnas selline asi. Noh, puudutada ei tähi, ma siis ei hakka. Päris vinge. Selle tõmbad ise seal kuradi natuke, kui vaja tõsta kuskilt midagi. Tõstad ise ära. Väike äge selline. Niimoodi, et siin sellest plakatit ei ole ainult. Tahaks lugeda, mis automarks on. Ei saa aru. Päris sõidur, jah. Siia vist võib istuda. See on, mis asi siis? Moskvits? Ma ei tea. Sikuli? Ei, ma ei tea ka peast päris tapsud. Ei ole nüüd lugemise asja. Voi värki. See märk tähendab. Vaada. Mootorrattad siin ka vanad, külgkorvid. Lähme vaatama. Java ja. Jätkade. Kovrovets. Jatkaid ja motorollerid ja mopeedid ja rigaid. Äge, siin ikka... Oh, üles saab ka maata. See on paar auto. Õnne, lähe maata. Vanad numbri märgid sellised väikes, päris äge. Vesi see siis meil siin. Oi, kus ukse link oli siin pool. Nii ebaugav. Jah. Arvimatu meie jaoks, aga... See, kes selle masinaoperaator oli, tema oli harjunud selle käeva. Mis mark see on siis? ETKVL.
Ei oska öelda. Ei ole infotahtlid. Eh? Samamoodi selline automark, ma ei tea, mis see on. Väike selline. Oi, kui väiksed veljad, ma ei teagi, mitu tolli nad on. 10 tolli. Uks on lahti, ma ei tea. No, siin on käe. Käepilti. Ah, on seal. Okei. Okay. Siis ma ei hakka. No samas, kui ta lahti on, natuke näid piilun. Sport roll pandud. See on nii väike. Jah, päris vingi. Vaikselt tagasi, nii nagu oli. Aga välja ei lähe tõesti, mis asja. No. Ei tea, mitte talli on. 10-8 kohta. Väga väikselt. Retsika. Plekk velg on 2 korda suure kui selle valu velg. Nii. Siin meil kohe mängi suurem selline vanaaegne ATV. Vaatame seda. Ma tahtsin istuda, aga siin on kelv. Anna. Uudista. Uudista silmadega. Vaata, seal on mingi hõljuk või mis asjad on? Siin on plakat juba olemas. Ise valmistatud aerosaan. No ongi siis õljuks, siis nagu jää peale, lume peal. Tagan on ull tiivik seal. Tüübid istuvad siin. Tavalises plekis sellised, ma ei tea, suusad alla pandud, siis järva. Siis see on mingi veeauto või sibiauto, mis on, ei tea. Kõige autod võita. Õli näed värgid all. Õli tilgu. Sule niimoodi. Sellised loo. Eik ajaloo laks, noh. Lähme uurime edasi, mis siin on. Väike raute üle käib. Kaitseväes meil oli sellised värgid. Tagala poisid tegid süüa meile selliste asja. Haagis oli kõik, jah? Näed. Lähme vaatama edasi. Kuusalu bensiini, jah. Nägi siis selline väike kuut välja. Lähme vaatama, ei tea, kas sisse saab ka. See on lukus. Aga piil on klaasi tagant siis. Vanad trükkimasinad, vanad telefonid. Jälle kratt. Inimesed töötasid. Sellised ägedad tankurid ei siis kunagi. Mina isiklikult ei ole kunagi sellistega tankinud, et ei teagi, kuidas käis. Kas siis siit kerisid palju sa tahad ja siis tanki seda? Vaata ei oska öelda. Ei ole kellegi küsida ka. Aga siin kindlasti mul siin targad inimesed, kõik, kes videot vaatavad. Kindlasti oskate öelda, pange kommentaaridesse. Kuidas sellist aparaati kasutati. Kui oli samamoodi, keegi lihtsalt kuskil vajutas nuppu või keeras kraani lahti ja lihtsalt lasid. Või pidid ise seal midagi kerima või? Ei tea. Ambla tarvitajate ühing. Reinevere 8 km. Ei ole kuulnudki sellistest kohtadest. Tasub ikka vahepeal muuseumites ka käia, ega pole siin nalja midagi. Palju huvitavat vaatamist on. Kui siin nüüd süveneda ka täielikult, kõik läbi lugeda. Saate jumala targaks, kõrret, täitsa pael. Vahi värki, selline, mingi kiik või?
Oligi vanasti. Ma olen filmidest näinud. Jumal äge. Neli inimest oli siin peal. Ilana, võtta kaamera, vaata. Tegelikult tehti muidugi teist pidi, aga mul on kergem taha poole lükata. Neli inimest oli peal ja siis suvel jumala mõnus. Hästi juttu. Vanemad võibolla tegid väikse soraka õlli. Nooremad jäid limpsi, rääksid juttu. Kiikusid ilusa ilmaga. Jumala vinge. Nagu ilma naljata. Kui keegi peaks sellise asja tegema. Näiteks minu kodulinne või kogu. Tegelikult igas suuremas linnas võiks mingi neli tükki olla, igas linna otsas. Jumal äge ajavõitmis ka. Kiigud ja möllud. Vot see, sellised asja on meil vaja, kurad. Noortele, kurad ei lastele. Tegelikult ka on. Vaikla, kõrts. Kes ei tea, mis kõrts on nagu baar. Või pubi tänapäeval või midagi. Kõrtsus käidi napsu võtmas, juttu ajamas. Ei tõesti väga vinge ärk. Sellised kiike peaks olema, see on ikka väga mõnus äge. Oleks endal hoovi peal, mõtle, lõkkeplats, selline kiiguke. Teed seal grilli, vaatad õhtul lõket, kiigud, istud, ajad juttu, jumal äge. Ilona, kuidas olla siia nii meeldinud? Päris äge, jah? Pae kivist teetruup. Ja siis mingi munakivi teetruup. No nii, varbuse posti, jah. Mul on 7% akut järgi, ma panin tähele. Mul on akud autos. Et kohvik, seminariruum, märgid, särgid, et selline koht. Võimes see ongi viimane selline compound või kuda öelda siin tagahoo või selline koht, kuhu siis vaatame tulle, et vaatame, mis siin on, nii palju kui näeme. Siis ei saa. Ei saa. Et ma ei tea palju seda, aku kohe jookseb kotti. Ja see ongi viimane koht, siis lähme autosse ja siis paneme edasi. Vahetan aku ära ja räägin, kuhu me lähme. Vaatame, mis siin on veel. Ongi selline taluhoo nagu hobene. Ei, teisele korrusele pidi saama, seal pidi mingi muusi panema. Posti jääma pea vanes, pidi olema. Aga vaatame, mis siin on. No nii, nagu ma arvasingi, siis kohe peale keset rääkimist lihtsalt aku suri ära. Ja vaatasime seal selle hoovi üle ja käisime seal üleval muusiumis. Noh, jah, võib vaadata, et noh, saate teada, mis seal oli. Aga video peale seda ei saanud. Ühesõnaga, nüüd oleme siin parklas ja nüüd lähme, kuhu me lähme. Ma ei tea, kas see on siis raba või on tegelikult matkarada. Valge soo mingi matkarada siis just. Pole kunagi käinud. Lähme jalutame tiiru peale ja siis lähme vaatame. Siis tahaks juba süüa saada ja midagi. Ja küll, meil on siit 22 kilometrit sõita sinna. Et lähme kruisime sinna ära ja siis vaatame edasi. Ilona, kuidas sul see muuseum meeldis? Oli äge? Muuseum oli normaalne. Mulle meeldivad ka vanad autod ja sellised asjad. Jah, mulle ka meeldis. Väga vinge. Aga nüüd lähme Valgesoo poole ja seal juba näeme. No nii, sõbrad. Jõudsime siia Valgesoo kohta kohale ja kuradi ilus, palju mende ja ulme kõrguses, mingi vaatetorn on siin. Ilusad. Nii palju inimesi. Jaa, palju inimesi, aga ilusad majad, inimesi grillivad ja ma panen selle kaamera ära ja ma sain uue kaamera. Et katsetame seda, ma võtan selle siia metsa kaasa ja panen selle ära. Ma ei tea, kuidas sääl on, aga lähme vaatama. Rahvast on päris palju. Aga torn on küll metsi. WC, korralikud. Inimesed teevad grilli, korralik grillmaja. Värgid särgid. Lähme vaatame siin üles torni käe.
päris kõva värki. Mõnus keva värki. Siit saab matka rajale ja minna, kuhu me kindlasti lähme ka. Aga kõigepealt lähme vaatame torni üle. Metsik, metsik. Ma teaks, kui ole kedagi seal. Aga see ongi parem. Üli kõva. Siit on ikka metsikult palju üles minna. Ühe korrusel on läinud kõigest. Uute asjade katsetamine alati. Selline, et ei tea, kuidas täpselt seadad enne, kui hea see heli enne üldse. Aga sellepärast tulimegi täna, et järgi katsetada. Kurad äge. Ja juba läbi kolmas korrus alles. Ulme. Ongi viimane korras lõpuks. Tõmbus kuksu. Kopsu päris kokku. Mõnusad istu pingid. Tavast ei ole sellised asju vaata. Noh, ei lainud. Päris äge. Vaata see. Vaata, kui pikk see rada. Ma ei tea, kus ta läheb. Ei tea, jah. Vaata, inimesed on seal kollas asja juures, ma ei tea, mis. Seal saab pilti teha. Seal on see raam, kui tavast on linnade juures ja kuski. Selline raamik, et sa saab piltida. Vaata, soo kõik. Äge. Päike tuli ka välja mine vetsa. Sõbrad. Saas lõkk käi vall. Ilm on megaks pöördunud. Vaade on uskumatult imeline. Üli kõva ikka. Inimesi tuleb aina juurde ja juurde. No nii, sõbrad. Olemegi alla jõudnud. Ja üli kõva ikka. No nii, sõbrad. Läheme rajale. Ilm on ikka nii ilusaks pöördunud, et täitsa on lõpp. Kõik on nii ilus, päike, väljas on soe ja kuskil 15 kraadis. Kõik on nii mõnus ja ilus. Või mis? See lants. Sõbrad, vaat sellist tunnet ma igatsesin sellele rõvedale, kõledale, niiskele, külmale talvele. Mõnus kevad linnud laulavad, päike kiirgav. Väljas on tossu lõhna, see tagant grilli pealt tunda. Putukad vaatasin juba mesimumma oli väljas. Üli kõva. Uued seiklused.
pange tähele. Kui sa ei ole veel subscribe meile pannud, kaalu seda värki. Kui sa ikka selle salaja kogu aeg vaatamas käid, siis mis ta ära ei ole, mis ka see subscribe ja oled alati meie videotega kursis. Ühesõnaga. Üli kõva sõbrad kesed. Oi! Tahad ka proovida midagi? Ma ei tea. Ma ei oska võida. Ma pean telefoni tasku. Kui lähedalt ta mind praegu näiteks näitab? Lennuk, lennuk. Meenikunno rabas käisime, siis seal oli ka päris palju neid suuri. Ja ta oli suvine aeg ka, kes viidab pole näinud, võib vaadata, väga äge oli, hästi ilus kord. Et seal sipelga need pesasi peale ei jäänud. Aga sipelgaid oli terve mõtsalu nees igal pool vahet tõlgu vastasid. Aga praegu vist veel on natuke jahe nende sipelgate jaoks, et talve unes või, ma ei tea. Aga jah. Pesad on igal pool. Keegi on siia ägeda onni ehitanud. Lähme vaatama seda. Indiaani onn. Nüüd jõuame kogu metsa näha. No nii, sõbrad, valge soo rabas käidud. Mis ma oskan öelda? Super ilus koht. Te peate 100% siia tulema, ma ei tee nalja nagu. Ah, ei tea, ei olegi sõna. Ühesõnaga, kutid, kõht on tühi. Täna toijatud küll. Lähme põlvasse, otsime midagi hamba alla. Ja vaatame. Ärme ennusta. Lähme. No nii, sõbrad, oleme Põlvas ja oleme tulnud Jäägri pubi ette ja lähme, kõhud on tühjad. Lähme vaatame, mis on pakuvalt ja Google staat siin piltide veel päris kõva, et siin selja taga on Koobi konsume. Lähme vaatama. Selline palju. Kas saame midagi head hamballa või ei saa? Päris hubane selline koht, vaatame siis midagi sõia. Yeah.
kui nad teevad, et sa oled. No nii, sõbrad, vaadakin kodused toidud siin. Mina võtsin mingi kohaliku selle pubi nimega Jääkidu rae. Liha, sibulad, keedu, karte ja tärgid. Nii ole. Ilona võttis seaprae ja võttis friikad. Uuduseks. Lase meada maista, kõud on tühjad. No nii, sõbrad. Kõht on täis. Mega on olla. Ja sõbrad, ma ei valeta. See vist on kõige parem söögi koht terves Eestis, kus ma käinud olen. Ma ei tee nalja. See liha, see oli nii mõnus. Seal olid sellised praetud, sellised sibulad, seened, juust, kastmed. Ja see majakook, mis me võtsime, täiesti pekkis. Aju vaba. See oli täiesti hea. Ma ei ole kuskil Eestis paremat sööki saanud. Ma ei tee nalja. Jah, aitäh. Kui te see põlva satute, siis Jääkiri pubi, 100%. Proovige. Maitsed on erinevad, aga ma ei tea. See oli nii kõvane. Nii hea. Ja... Siin kohal meie video lõpeb, sest juba õhtu käes. Mega mõnus päev oli ja kui sa ei ole veel jälginud, hakka jälgima, kurad küll, rois. Ühesõnaga, tavai. Näeme järgmises videos, olge tublid, tšau.